الله أكبر الله أكبر Malkay. Bana atı tuğarıp girer oğlum. Yamagat. Biz tabiat kusağına sıktık. Eylegiz, selamlap gittik. Urmandarım, dağlarım, yılgalarım. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm. Oşunda tuqtalabız. Көңелем hidip dura. Бұл izgi urun. İzgi urun eken qaydan biləhin mastazım? Isınlardan qaydan biləhin? Gel kızım, gel. Eğer de hazır sulpları gıtsınla ha, demek бұл izgi urun. Ahiretim gilerle hınap qaraya qalı. Haydi. Züleyha abıstay. Sen şakirtlerine nime öğrettin? Bana udem sikkan kuldek, kızlarga da şunu öğrettim. Koramalardan tuşaklar işlerge öğrendik. Kana tuşak biberi gidelim. Sınıftaydık. Yamagat eylegiz, dua kılıp gideyik. Amin. Hay Uralım, yen tüyegim. Ata başındayığına bul hala. Bala yırlayı. Birden yerendeki bizde kalışmay Ural tağlarından. Ayrendik hüde. Qaydan gelip sıqqanı olsun? Yaray, öyle öteyim şakirtlerim. Burun zamanda evi men baba yaşagan. Baba ölüp kalğas, evi malayın aksa işlerge tip sığarıp ivergen. Yılda uğa bay ısıragan. Bay unap qaytıp, üstün aşatkan, esirgen, qunaq etken. Bir günü bay umurdaқты, әлі қайда апсығып кеткенді. Qayda apsıqqan? Бұлар bir dur қaya астына барғандар да, bay әйтеті умырдаққа. Әйде ошы тересіне бүгірленіп ят деген. Умырдақ ісіне еніп ятқан. Шунда оқ dur бүркіт келіп тігіні электеріп, осырып, тігіні қая башына апарып алған. Эсінен омырдақ келіп сыққас, бүркіт қорқышынан осып біткен. Қараға омырдақ, сет яқта көп мө асыл таштар ята екен дей. Астан баяғы бай қысқыраты. Ой, омырдақ, шунда ятқан байлықтары ташла әлі, адақтан енелі түшірірмін дей. Омырдақ баяғы байға ашанып, бұлған алтындарды алып таштай баштаған атқа қарай. Ташлап өткес, астан бай қысқыраты. Мен хені өскін ашаттым, өсірдім, қунақ еттім, бұл хенің іш қақы дегенде қайтып біткен. Омырдақ ойлап ұлтырғанда, ойлап сағырған. Баяғы тересіне кере ятқанда, бүркітті кеткен. Бүркіт келіп тігіні тұтып алып, осып қода кеткен екен. Омырдақ сыққанда тігінің аяқтарына тұтынған. Тұтынып баяғы осып түшіп кеткен. Әм шо түшкен сағында. Үйрендік, деп қысқырған. Шунан алып, үйрендік өді барлыққа келген. Біләгіз ме, шул байдың таштары әдір барлық үйрендік бойлап түшәліп ятат едер. Олар биләриттәлі, сибайдалы,
Түбиндә лә һәм Симонда бар. Мәймүнә абыстай. Әйін шәкерттәребезгә өйрәттеңме таштардан файда торганда? Әлбиттә өйрәттем. Таштарның файдаһы һәм нимәгә дауа икәне турында барын да һөйләп ишеттердем. Шәкертләрем, әйдәгез, әйтегез әле. Мин беләм. Ҡарабә, тамаҡ ауырыуҙарынан дауа. Тап өҫтөнә баттың. Ә инде һары таштар ашҡаҙа сирҙәрҙән дауалай. Шулай. Мин дә беләм. Аҡ таш күҙҙе һаҡлай. Дөп-дөрөҫ. Мин дә беләм. Алмас таштары бөтөн сирҙән дә дауа. Афарин. Аҡыҡ ташты шырлауға килешә тиҙәр. Тешем ауырта, шуны алыр кәрәк була. Беләһегеҙме? Әгәр ҙә һеҙҙең көмөш әйберҙәрегеҙ ҡарайһа, тимәк һеҙ сирләп киткәнһегеҙ. Миллионер Рәмиевтәр Ғабдулла Ишандан шәхси хабаҡтар алып, алтын табырға өйрәнделәр. Улар тәүге алтынын Мулаҡай мәҙрәсәһе төҙөү өсөн тотондо. Әйе, ысын. Ә белгегеҙ килһә, ошо уҡыу йортоноң түшәмдәре һәм аҫмалы шәмдәре ысын алтындан ялатылған. Алтынданмы? Әйе. Ә белгегеҙ килһә, 400 шәкерткә белем биреп, 25 ҡаҙанда уларға аш ашатҡан бит ул. Ә күпме бәйгеләр ойоштороп, уларға ат бүләк итте. Миңә бирҙе. Алтын көмөштән таратты. Әйе, ҡарағыҙ бына. Хәмит Ғәбит шәкерте Ғабдулла Ишандан хабаҡ алып, Урал батырҙы бөтә донъяға таратты. Беҙ ҙә беләбеҙ Урал батырҙы. Көнһылыуығыҙым, һин яҡшы белә инең әле? Һөйлә үтә. Ай-һай, батыр икәнһең. Ти батша ла барыла мыҫҡыл итеп ҡуйған ти. Ҡатил батша асыуҙан ни әйтергә белмәйенсә, уйлап, нитеп тормайынса, ҡан һырыған икән был, йәнһерәгән икән был. Һарайымды күтәргән, үгеҙемде килтерең. Тигән һүҙҙе ишеткәс, бары халыҡ ҡурҡҡан ти. Уралды бик ҡыҙғанып, әрәм була егет тип, халыҡ күҙ йәш түккән ти. Атаһына ялбарып, ҡыҙы ла килеп еткән ти. Бик матур ятлайһың. Остазым, һеҙ 20 ашыҡ китап яҙғанһығыҙ, 14 төрлө тел беләһегеҙ. Шиғырҙар яҙаһығыҙ. Бәлки берәүһен уҡып ишеттерерһегеҙ. Васыятым шул булыр, һеҙгә теләк итеп әйтәм. Бер Хоҙайҙан ғына ярҙам һора, бәндәләргә ҡолдар итмәһен. Йәне һауҙың ғына, тәне лә һау, йөрәгеңдән доға китмәһен. Һеҙ, остазым, төрлө сирҙән һауыҡтырыу серен яҡшы белгән, бөтөн донъяға билдәле ғалим. Амына нисек һауыҡтырағыҙ, беҙгә һөйләп үтегеҙ әле. Ғабдулла Ишан дауалау серҙәрен дә белә. Хатта 7 ҡат ер аҫтында йылан кишәүен дә ишетә бит ул. Дауалау көсө Хоҙай ҡөҙрәтенән бирелә. Шулай икән. Райхана абыстай, һин дауалау серҙәрен өйрәттеңме шәкерттәребеҙгә? Бешеренеү серҙәре тураһында ла, шифалы үләндәр тураһында һөйләнем. Ягет шәкерттәрем, һөйләп үтегеҙ әле. Мин беләм. Мәтрүшкә. Афарин. Әлмөрөн. Ҡуҙғалаҡ. Тап шулай. Ҡуҙғалаҡты тәүге тапҡыр тәмләгәндә, иҫке ауыҙға яңы аш, зәңке минән ҡас тип өйрәтте остазым. Иҫке ауыҙға яңы аш, зәңке минән ҡас. Мәрдәс. Андыҙ барҙа ат үлмәҫ, ирәүән барҙа ир үлмәҫ. Тап шулай улым. Боланут үләнен беләһегеҙме? Ул барлык сирҙәрҙән дә дауа. Күреп торорһоғоҙ, киләсәктә боланут сәйен генә эсеп, халыҡ дингә алығыр. Иншаллах. Туҡтағыҙ әле. Беҙ бит бөгөн телеккә сыҡтык. Шул. Ҡарағыҙ, барлыҡ үләндәр ҡабарып бөткән, ағастар кибеп бөткән. Ямғыр һорайыҡ. Беҙ элек йәш саҡтарҙа сүмес килен уйынын уйнай торғайныҡ. Һеҙ уйнанығыҙмы әле? Берҙе ураға сүмес алабыҙ ҙа, бала һамаҡ төрөндөрәбеҙ ҙә, өй беренсә йөрөйбөҙ, беҙгә һыу ҡоялар, тәмле кәстәр бирәләр,
тамағыбыз тойды. Әйе бит? Кызым, туйдым тип әйтергә ярамай. Аға сүмес килен ни теләй? Аға сүмес килен һыу теләй, яңгыр менән кил. Яңгырым Яу, иген үсен тау, без яшәрбез һау. Җәмәгать, әйдәгез бер юлы котта һорау үтәйек. Коркот ата, котың бир. Түлкә бабай, котың бир. Котың бир. Элек без яшь сакта, телеккә сыкканда, рәхәтләнеп, күңел асып, урайдарда, думбырларда уйнап кайта тургайнык. Әйдәгез тамак әйтәйек. Җәмәгать, ана карагыз, кара болыт килә. Ысынлап та карагыз. Ярай, әйдәгез ямгыр ява башламас борын кайта халаяк. Кайса улым, бар атты йик. Ярай, хәзер. Ямгырдар һорап, ак курбан салдырдык. Җәмәгать, әйдәгез, курбан эшенә рәхим итегез.